Awe. Nachantige. Akabwati kende. Ng'aki bwana, kwairire korwa monyaku. Nabo narandacharigerie ake ake iga, obokong'u mbore bwachakire bwe chibesa ake tore gose natobioki. Tomaeti kawaida. Igoro bono, nkoche egemweri giachesete igoro bono. Egemweri, abamura baria mbaitetu. Atomete nabo kwende yaegetwe, yatetwe bobe sana. Nabo agocha gosorera Arsenal nabo yagete Gor Mahia bobe sana. Aya, nonya na Harambee Stars njaitete Kenya bobe. Harambee Toratiga Stars ayio. egaita Kenya bobe. Toratiga ayio, Eh. ngochia rora ngoika iga, Eh. eh, nkorora ntoe sawa. Eh, bokong'u mboyo aye. Oh, Tiga nda- ai, aye. Inki naende gikwenyoire? Omanyete nachire konywa omokao na omonto omuya sana. Eh, ngwase ntwe na omokungu, Eh, abana boka ah. kwarinetwe. Abana boka Nyasaye Inki rende atakoete. eki naende ogokwana ndi kimbu kinde omong'aini na mokane omong'aini. Abana Naki boka. rende abana bakoba Abana boka otaetwe. Abanto mbaigure rende gogoteba igo, ng'aki rende gekasi? Yaya gaki aki obontorotori oria bwao bwetanire. Inki bakora ekero? Moiso onde tata gaki, inche ne epikipiki yane toroche inche rende aye ebiasara biane. Ebodaboda eye ntoroche. Ah tota bodaboda eye neribe mono. Oh. Na ngacha rende korwa Ebiasara, egasi, eh. ebiasara biane bia Eh. bodaboda. Eh, bono naende torochi kwabekire bodaboda abwo. Yaya, toratiga aye omogaka. Eh, eh. Bono rende inche toroche nakire para amato aria, Ehe. mpake epikipiki yane ngocha ande. Obokong'u mboiyo. Na obosomoni obwo bwagoisansete para aria. Ah, bono eh, tokogoro kwa obosomoni rende. Ah, bono noboisansete para Ah, amato aria. abana abana. Bono rende gaki inche gaki nde abana aba eh, tindoche rende na abanto bare para nkobakwania. Eh. Bagon bachake goseka nkobaboria ninki. Eh. Bagontebia mbora nonya mokaye iga gwanchete ase enchera y'epikipiki eye. Bono togoseka na ndoche naye okobabunsa etabia embe. Aya, aya timbwati bobe, eh, eh, bangokire enchera bakare korisoni, bakare korisoni buya sana omanyete. Aye tata tari nachake Amang'ana ayio ng'ai barusia lakini. Tari aye Abana tware. baria abasibiri Ya eye ne etabi na igo ria nimokaye kong'amba na mokao nyomba. Ah, ah. Ndoche amang'ana nkare ng'ararwete. Igwa abanto mbaigwe, inche na mokane ntwanya gotereka monto mesa. Bono rende naki bagochaka alafu bamanye gocha nkoirana bang'utorere epikipiki eyio. Bantebie tiga abanto bare gose mokao nagwancha naende. Tiga. Ntabi ki eyio? Ntabi ki eyio mobwate ekenyoro eke? Igwa ira ng'ora, ira ng'ora tokwayereria amang'ana, omanyete orabase konyora kwagosire. Ng'a bagoutora epikipiki. Bagoutora nkobaboria, bamanye gontebia tiuta nomonwa. Now this is very serious, this is very serious. Aba, noche buna ndoche iga? Ah, no, no, karatiga. Bagautora epikipiki yao. Bagautora, yaani buna ndoche iga, nonye nende eye naye oroche nebwate omoika orautore oraute epikipiki engima. Alafu naende ah, mbobe sana, naende igokora moka ngokora more na mokao, Ah. bamanye gontiga ng'anchete ase enchera ya epikipiki. Epikipiki eyio nere enyuomete gose ninche? Aba aba abwo mbakwanete ekeene, lakini karatiga toratiga abwo Gokwana ekeene nkobwati shida. Yaya, aye bono ndoche naye okabwata Ah, etabia. ah, ya. Bono iga buna ndoche iga tinatire kogenda korata oboremo Igo- rogoro aria, tiga igo- ng'ende ase omogambi motebie Igwa- mwanchaire ekenyoro eke. Inki eki okominyokia ase omogambi bono abana abasini. Ekero bago eki- ekieni ntabwati gose inki ntabwati. Ng'o otebire neki otabwati. Nkende mogote ang'ana epikipiki enyuomete. Igwa- igwa. Epikipiki eye nero yakanete chiombe. Aa, nabo oranyore ne- lakini igwa eh, tiga torisoni iga, abana abwo nabake. Abana abake ebagoitwa-atwa ebiraro, monto monene ndiogo. Naende inyora moiso onde nachete gogotebia ng'a tinanyora omoisia ogoria omokenyaro yane, timanyeti ekenkori kinyaro. Ng'o barenge nere nyaro? Tinkomanya aro, okora ne chimbeba ingo ogosori na chirochio. Nabo ase nkumete nabo bareng'aine ne chimbeba chinde Otete aro. goteba moiso one nekebe? Nabange akambeba gete igo agachaka. Igwa, igwa. Oyio ngodirinde nere, I will deal with her, obe. Eh, omoisia oyio eh, Ndoche nomanyete. igwa ngotirinde nere eh, lakini ah, i- estory eyio ende ya mokao gose naki, kara kwaraombia ake ekeene ekero giakwanire nonya gekorura, lakini Omanyete kwaratokia inche ne chairman bw'ekeombe. Omanyete ngocha nde gosakora buna ogokwana oboriri bong'ana igo. Naende kwaretire ekeombe. Ndagotebia ne ritoke eri nyuomete mokao, noigwe buya. Bono ritoke eri ase mokana osimegete aa naende naki rikomonyuoma. Bono Bono rende na- naki eki gwakwana ngogotebia bo. ebinto bire ekimaene. Bono rende epikipiki ero nero Igwa. yachete gokora ekwenda konyuoma. Aye nakoigure, Emobwate ama kora ebinto biragokonye bono aye. Kora iga, kwania kwania obombe obo bwao. Obombe bo. Nkobochecha ande bono iga. Obombe baye mokagonywa emete Sabati emiaka igoro etato ekemoni. bono nki Sabati mobwate? igoro- Ee, Nkorande inu inu ekemoni. aye na mokago mobwanire na ensogono, mobwanire na ensogono. Ya, Ee, no, ya, ba igwa, tiga tiga ngote. ebiane na ebimbe ba yes, Eh. timbwati bokong'u. Problem no, chab nothing. Aye na mokago nki mobwate? No, Ntobwati emiaka etato. haraka. Eh, eh, Aye haraka. gonywomete okonya ko- okonya Omogombo gotonya oyo, otoro- omogombo oyo, toro- kende onde okonyara aye. Amatoke okonya konya Ochia. okore ekwerende. Engasi nayane, ngasi nayane. Nenche epikipiki tari eyane. Omonto omonene lakini okori okorisoni gochia ribasi. Nonya na epikipiki eyio yao ne ey'amaana ake Aye gokobua. nabo inga moka Genda okonywomete. gochia aria ase kwange kogenda gochia. Tiga ng'ende mbatebi bakorete chiombe bagoakane. Batebi, batebi na gochinchia embanga kande ayio akanete gwaisi gwa Omwana omwana ogo abwate gwasinyirwe goseri ase eng'encho tora oakanete ching'ombe chiombe. Gwasinyirwe goseri. Ase Nakong'akanete chiombe. Eh, no, inche timbwati bokong'u. Aye omonyene gwakanire chiombe. Ting'akaneti lakini nimbwate abana. Omokungu egwaye Ni, egetwe ni, nyomba ni, okabekerwa. ee, ninsa gokwa, ninsa go, ninsa gokwa. Ningase nimbwate egesaku, aye ekiagong'aikere. Ekia, no, ekiagong'aikere. Aye nochimbuche chiachakire komera naende obonto boria obwate bosaregeti. Chimbuche ng'ai gwachi, ng'ai gwachirorera, Nobwate abana. ng'ai gwachirorera. Aye no- nobwate abana gose biri nebinto bitaiyo. Baas, ngokina bire, ngokina bire bibe abanto b'amaana. Aye ebiago bitaiyo ngai bire, ngai ngai ebiago bire, naye egwa ngai ebiago bire. Aye chinsa ogonsareria iga iga, nabase konyora abanto mbaigwe aa, abanto mbaigwe mbaigwe kogokwana obotaba, mbaigwe kogokwana obotaba yaa. Gose nendamwamu mokabwate mokoa nyomba buna mbwate epigipigi, inwe nari mogoita okogoro gochia aria mokonya gonsaba elifu. Nanya kogosaba elifu? Mokari baya. Eh, nanya kogosaba eli- nanya kogosaba elifuti. Ya, mokao tansaba elifu korwa iga. Oyio mokane tari inche. Mokao na- Ase mokare gosabana na mokane, ting'iyo tonde kwanza, nkoenda ande nkoenda ande gocha igwa igwa bono nanyore ngosabana mokare na mokane gose ne chilifuti gose ninki. Ekio mokare gosabana ekio, ngo ekio bono. Kerubo ngocha ande oborabu tiga orende akore namatoke aya. Aye gwangonyire aa. Kwarentire chionde. Mama usafi. Kwonirie amatoke ng'aki? Mama usafi. Inki? Kwarabire nokoboko oku. Kwarentire chionde. Eh? Chiombe kwarentire. Reta emori eng'ombe eria nkame bwango. Aka, nigo amang'ana ye chiombe naye. Wa! Narure ru. Nki ng'ai kwarenge kwane? Mogondo aria narenge echae ime nachia korusia omorego oyo. Wa! Oyo noyo mambia. Onye eng'ombe eria Nataka egote. ngokama gaki amabere aborire. Eteberere. Naki bono tokoba. Egento eke nkoakera amabere amache. Naki rende chinsiaga chiamborire. Amabere ngosareka Nachia are. korigia moino aria ori obisieri ondime. Nkoe ngotwe nonye na omenta ya ebisusu rende ochiete. Ebesa nere mbwate yaye ya hamsini, bwanga kong'a. Ere omonto akwenena hamsini yoka? Chioka. Bibiti? Nochibwate. En eria enkoro gose enye? Ao. Ah, naenda gochimata, nanyora na mong'are, nachia korora amatoke aria gose tokondetera rende ekerogo, nabo kare iga. Abanto aba ekeombe bagocha kerubo. Inche bono timanyeti nang'aki ngokora. Noche bagocha. Chibesa chiabande gwantebia ngachi koimokia Igwa. inche mbwate ama Kwanza naye gwachitumegete na tindochi nonya siringi ya ebesa. Yaya amabati Noche abanto aya, aba kwagorete bago amabati igwa mama. ase igwa. Abanto aba bagocha. Bagoteba bakogusia egento eke, nabo tokoratwikera richambe amatuko abere atato. Aya tintageti igo gaki, genda genda saba noe ning'o Sa bono mong'are. bono okoimokia rideni, Genda osabe goakana mong'are rideni. gaki. Aa, okoimo mong'are Eh. Aye tomaeti mang'ana naumera amato abwo. Nki? Nachire kobara amatoke are maate abwo ebitenga gose ebitenga gose mbitano nanyora, kera amatoke aro amarere tarakong'a. Bono gaki ng'aki tokoba. Ayio naro tokoonia. Ebituma Ayio naro mare to- ng'o okogora ritoke rirere. Abanto bakogora abange. Ritoke Ba- rirere ng'o okogora. Ongwae taigora ecompany iga egosia amatoke aba gose na gose na amarwa naroro amatoke ama amarwa ya amatoke. Kai chigocha korwa. Obosie bwa okorosia amandasi bwa amatoke, eh. Kai chigocha korwa chisane ma Buna oboko natebigwa. nabwo oboka bore iga. Buna natebigwa, onye toraigwa. Amang'ana ariiii. Mating'e ngoteba, nabo arabe ekeene. Mang'ana nabo arabe ekeene. Abwo noborimo, mating'e tomomaete. Nonya kare buna are, omanyete nonya nonya nere techogeti buya. Yaya abwo Bo- Obogima obo mbomwa mbomwagete isiko ake. Lakini, abana abwo nabo baimogete buya iga etege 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 etege, abaria para. Buna batabwati nsokero, bagautora epigipigi ya mong'are. Obwo noborimo aro pi gaki. Igwa amasikani ayio akarina enyasi bakamotebia, Uta nomonwe! Eki gaki negekone lakini gaki noe gingoseka. Abana abwo baimokire, batebirie mong'are, mokaye amwanchete igoro y'epigipigi, aba nekeene. Lakini nere aba- abana abo ng'ai barusia Oigure amang'ana amang'ana aya? aria togo amang'ana aria togokwana nyomba? Bono naende mbinto ki ebi ogokwana? Amang'ana aria togokwana nyomba, abana Igo baro bagochi ngokani bategera. boirana abana abana bana ntogwenereti gokwana amang'ana aito ase abana igoro. Bono bagochi bategera. Ma bono batege buna bire iga rero ebiana bia rero bikoigwa kera egento, bimanyete. Ma bono amang'ana Lakini, bachire a- gotebia iga omwana. amang'ana nabo arabe ekeene. Mm? Amang'ana nabo arabe Tiga ekeene. bono ndagotebie. Ntebi ingo. Naume naumera kemunto, Kemunto? okogosaba eh, Kemunto oyo oyomo. eh, Oyo okogosaba oyo enyongo, ondire kora. eh, Eh. achie koiyekera amarabwoni. Mara oh eh. Otirimboka na omorega, Eh. ogontebia na abana, Kuriti akagenda bweri mwaye, Eh. ase akobeka chiombe, Aha. agakama amabere akanywa. Obomaene bono gose noborimo. Tigecheche. Akagenda Manu akaricha otarwari? eng'ombe, agakama amabere, tiga bararwe korwa esukuru. Akaricha eng'ombe y'abande, agakama amabere. Etochi, Karatiga, etochi oyo karatiga, ndante. karatiga. Agakama eng'ombe gose akagonka eng'ombe. Agakama iga buna omonto omanyete na naigwa nakumia. Eh. Abana bono Puriti namanyete gosiba nonya na emori, emori Eh, ekomotebia etochi asibe nki iga, yakora rende? agaata etochi ya kemunto. Amasasi akarusanania iga agatuguta gochia aria. Abana aba. Etibi iga atete. Ng'aki kemunto aracha koripoti? Ose na Aroche amang'ana toigweti nabeke? mbona nte. Eh, no karatiga. Mbona nte. Nonya naye karari isoni. Karari isoni buna inche. Amang'ana ayio roche nabeke? Amoitete egento antebi iga amoitete. Naki omoisia oyo atarakema iga Ango nyomba. ata tatebeti nanaite tu ande iga. Naende ango totarochi chiarama amagoro naki omwana one naitire. Omoisia oyo aeyagete robu bwango bwango. Abanto aba b'ekenyoro okorokana bachakire gotwanga. Abana baito bare bagoshaini abaya. Aya, nonya nabo, nonya nabo bakare goeta, mbabwate tang'u tang'u ase gete. Ase nare batakari buya, abana abwo Lakini- tindori gose mbane. Ogwenerete obachabitie igoro, Ah, ah. buna Puriti gakabweka aya abwekaine. Bono Omanyete ebinto indi ebi na- nagokora indi- naye. indi naturubana, Yaya. aratiga indi Aye naturubana. naye ore bo omanyete tori gotaka gwancherana ekeene Igo ng'a bu- igo Puriti ambwekaine. naye abwekaine. Nyansi abo kang'a abwekaine. Naye. Nyansi abo kang'a abwekaine. Abana gose nabao. Nyansi abo kasi kasi nere Mbora okombokana nachete kera ase iga bosa, nachete bosa. kwanza nainywere egento mong'are Nkanyo- antebe. inki? Mong'are nantebe egento Inki gete. agotebia? Mokare gosabana na mong'are. Inki togosabana? Mong'are antebi ngosabana mokare Inki nere. togosabana na mong'are inki akore? Timanyeti gose akonyora gose ng'ai rinde mata ng'oka okamosaba eributi. Karua oya agokong'aina bono omanyete okoba okoba akonyora esinto eyio. Namonyorete ekona moino aria, Mong'are nakaire? nkamotebia Ah, ah, nepaundi ah, okambwate, ah. nkamoa, Okamoa epaundi? nkamoa epaundi. Antebi tanya korora besa yao. Agoko agokong'aina. Aye. Nyansiaboka. Iga agokong'aina inche kende Abana abwo timbamanyeti. Abana naye Naigwete. babwekanete. Bono turi korora pretty style nonya na endagera estyle akoria endagera, eng'encho akoria endagera naye naye okoria igo, ng'a okoria iga aye. Nkori inche nkorina endagera enyinge. Bono monto mosacha ataragereti, Ah, ya. eh, na monto mosacha. Naye naye babwekanete. Monto Mbari koigwa, naende kwabakire totaeti kobaka, chikosuna oyomo totaeti ng'a ake bana. Ase Inde ki? nagokaneti tobaka. Ah, yaya. Na omanyete bono kero tochaka Moiso one kongaragara. nachiete goaka omwana oye igo To- gateba tochaka- nkoba to- nkoba narinde bobe. Tochaka kongaragara. Yaya. Oyo nomoro nakoragere mono. Abana ya inche tagonsiema Omanyete amo. to- togera nkogosere bono marogoba rituko riaye rire buya. Abana mbagera togosane eh? Abana Inki bachoke. twagosanire ota Bachoke. bono gwansire korisia buna ma- ma- matinyi. Yaya aye naye Nkwarora enchera akwa ninki kera omonto agoteba na abana baito babeire ababe. Bono amang'ana ayio nagotebi, ase mokare koenanera na mong'are, timanyeti. Aye korati gontiri. Ah, kerubo. Omwana obo omaete. Obote. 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 Tari bo. Eh. Omwana oyo nkasera ki engoko yane amenyete? Eh? Nakong'achire ya. Eh. Nakong'acha rigena eri gose na Mama. koboko kwabo narusirie. Nkang'aina ng'ai kwarusirie rigena eri atari gesera kiane kwabiara. Eh, inche nengoko nabiara. Ke? Nabo mogokinia abana iga. Togokinia ngapi? Nabo mogokinia abana iga kerubo. Twamokinia Seita. ng'aki? Aye. Naigwete Tokomokinia. ngesera namonyorire korwa engoko yane, ng'a nere okare koria amagena okworire amagena y'engoko yane Ya naye okoria amagena aya? Yaya. Nkoria ore amagena? Yaya. Tori koria magena? Inche yaya tindi koria magena. Toigweti Ase ki? orekwane Ase- Ninkori, ninkori ngochi koria ase. Ma, Mabu. omwana namanye Naki? akoria amagena nkoyagia are. Tari Nomomaete tari ng'a Ah, nkoyagia are. ah, ah, Ontiri Tari tiga ah. amacheso. Amagena. Ngotebia aye aye. Ontiri tiga amacheso. Nagochora mosoti aye mosoti. Ontiri tiga amacheso. Igwa omwana oyo nomoke. Omoke omoke rigena rira rinene. Namanyete Rigena rira ne rinene. Ah ah rigena nene kasi nerike rire. Alafu Namanyete ng'a gakori rigena erio nkoyegia are igo takori. Takori. Naende omwana Omwana egesera cheso egento omwate akori. mobwate monga chisani. Egento omwana oyo anchete na amabere. Abwo tokomorusia oo. Okunire eng'ombe yao. Okunire eng'ombe yao. Ochire ekerandi otaire amabere Okunire ekerandi kiao. Mwakanire mwamwegereire. Aa, igwa. Tari netwamoigereire. Omanyete? Mwamwegereire. To- Bakamobwatete nerige. Igwa. Bakamobwatete Igwa nerige. mosoti. Toimokia omwana korwa ase kwamorusia, Nerigena oche ochake koboko. komoitabia egetureti iga. Eh? Toimokia omwana omobeke rigena koboko, ochake Otiri. komoitabia egetureti. Aya taba amang'ana buna aria kare buna mwagasaboire ebituma bi'abande, riria mware bware mogosabora mogosamba ebituma. Ebituko ebigwacha. Naro aya. Ah, bono mbituko ebigwacha. Oyo naye. Ah, ah, no, omwana oyo tari korima gena. Nabo kwarenge iga. Nabo kwarenge iga. Tari korima gena. Chingoko chi'abande mokamocha eminungu, nachio echi chiababwatire. Bono, bono. Nki eke? Omaene bono Aye okwane. mbwango gwacha iga tomaeti amang'ana. Gochi tiga nkiire agwo. Inki ogokwanera neriogi tata? Tiga nche moikere ya nkobutora okogoro pi. Ah, Ah, tabo, tiga tabo, omanyete omwana oyo omwana igo. narwarete. Akarwara mokwere nyagitari. Okomokuna iga Onye ototondere. karwarete. Okomokuna iga ototondere omanyete. Inche mosoti. Ah, na- naye naye koria amagena amosoti? Aya. Tari kori Moiso- moiso magena. tari moibi. Ta- ta- Tari ta- kori magena Mwana oyo mwana oyo. nomoke. Ah. Tiga nche nkonyore. Agenda oroyo oroyo Oya. egesera kia orusia. Amang'ana ayo ase kwarusia mosoti. Amang'ana ayo ase kwarusia, eh? Konyairanio. Irania amang'ana. Tondetera amang'ana a- ase abanto korwa gose ng'ai. Nanyarusi. Eh, onyairanio. Nobote. Koranche. Amang'ana aya nomwana. Omwana ong'ani Koranche. ng'a kiara ibere igena Aturu achikobe ekopi yago. atari. Buna kwarenge. Ekopi yane kere kieki. Nare esoki. Ah ah. Nare esoki yo. Ekopi yane kere gendoki. Torochi mwamwegereire. Nare esoki. Gendoki. Aya mwegereire. Ah, bo- Tikora oyo gokwana. omwana omoke. Eh? Togera achake gosubaransa. Aya nare esoki. Ui! Omwana one ma naye nayogerete ma omwana ningosambwakanira. Karwo karwo. Yatonyire. Eh? Bono nakumeti. Eh? Bera mino chikoricho chioka. Mochake koiba mong'ana ebitomo mogokina ng'ai mori koba chikisai. Vipi pale nje? Huku ni kunoma eh? Ah, Jobu hapa ama ingia pale Gusii Nation TV utanipata mwenyewe hapo on 3. Watch, jibambe, subscribe. Don't forget to leave a comment hapo chini baada ya kulike video yenyewe. Hapana weka kidole ya chini. Pamoja eh? Abagusii baminto, chingongo chionsi pi chia Gusii, abana baminto, genda Gusii TV, subscribe, share, like, egokie ne chividio naende chinde nchire chigocha chire chingiya. Mbuya mono.